Game to ta. Represent ta gimo na ni daog ang team Black House sa score nga 2 si Jace. Ambot na kani atong game to, di ba kani matiwasan o 1-1 atong standing ani. So atong paglantawon. September 13 adlaw Sabado. Under Riyadh Casinillo Promotion, Barangay Toyom Karkar. Bakbakan na to, Class A edition. Wala nagkalan rakas naman ni dire. Jobert drapol ni. Ay! Pero sa dito di gibawsan si Jobert dito. Bitin! Nendo tagay. Idol la pagabiradan Jobert Kante. Servisyo to di. Napokot man. Bola sa Black House. Back to the ball game. Servisyo ko lang po. Nendo pagkabutang ni Jobert ay. Iguales uno. Servisyo ko lang po para dos. Tode counter. Baby Orle. Morag na pokot si Baby Orle. Puntos. Servisyo ko lang po. Morag out na sa counter ni Jobel. Puntos na sad. 3-4. 4-1. 3-1. Murang isuod gitu gid. Sedot. Bola lang Baby Orle. Servisyo Baby Orle. Patay. Sakitas gibian Jobert to. Jobel Kante to Kulapo. Nindu tabay. Ay dulag biradang Kulapo eh. Ang mananap sa Tamatis. 3-1 to score. 3-1. Servisyo Jobert. Kulapo is the best. Overhead na rada sa Orle. Overhead na sa Pite. 4-1 to score. 4-1. Servisyo Jobert. Para 5. Overhead radang Kulapo ha. Baby Orle. Jobel Kante. Nindo tapos na ng Jobert to. Kulapo is the best. Ay kada. Sa ni Baby Orle. Tiwas ang Jobert. Tara Baby Orle ay. Gabing mga bunal ng mga manal. Ala nang hagis na Jobel Kante bay. Daray Baby Orle ay. Baby Orle ay ninduta bay. Grabe ay. Big Toss ni Baby Orle is brought to you by Maricel Antonio Special Chicharon. Awas baka manang ay. Sinaw pasbugan. Ari bag sa si Jobel Kante oh. Di na kita makaya gada. 2-4. Ayay. 3 na. Delay usa. 3-4. O servisyon Jobel para iguales 4. Jobel Kante birada nindo ta pagaplastada oh. Pero sa ni Jobel Kante ni Jobert. Awana kinabkabay ni ron. Daan palagi ko. Bola sa Black House. Service yung Batoy. Ay, Jobert Barcinas. Binako i-drop ball to. Morag di na gito kayang Kulapo yun. Bola nilang Orle. Back to the ball game. Service yung Todi. Jobel Kante, quick counter attack. Ay, binakog na ilok. Todi, nakatokbod. Morag i-kabot gitong Batoy oh. Kuya wag color sa tong background dire mura magnig nasa langob. Ay ka balik to di abirira ng Batoy abino ko diri butang Batoy oh. Grabe kinabkabayan ay. Back to the ball game. Servisyo Kulapo. Kulapo is the best. Birada overhead. Sound nito di. Jobert Barcinas hangad-hangad. Iya, ilag plastada ni sila oh.
Baby Arle. Grabe, Baby Arle dipinsa eh. Piti si Jubert dito ba? Kadlita ni Baby Arle overhead. Service Baby Arle. 3-4 gyapon. 3-4 gyapon, leading gyapon ang Black House ani. Side out, side out. Back to the ball game. Service Jubert. Morag inside. Allah ninduta bay pero abti kay studi diri tiwas ang kulapo pite. Okay, back to the ball game. Service Jubert. Para bali na ni. Nabaan gyud bay. Bali na resultado na to ni. Kani atong volleyball dayon edition is brought to you by Black House, Maricel Antonio Special Chicharon, Ali, LPG Store, Cyan Prince. Para City, Service Jobert. Ay dola batabay. Ang mananap sa tamatis na way liso. Service ka mo Jobert para 8. Jobert Prasinas birada. Ay tos gawas. Bola sa nilang Baby Arle. Side out, side out. Service ito nga suga motor oh. Inside. 4 City itong score, 4 City. Okay, back to the ball game. Oo nga to. Awan na, naglibog ng Dragon. 5 City itong score ha. Awan na, kinaunti Renas Jubilog si Kulapo dere. Praito, grabiha Jubert ay. Grabiha di pinsa Kulapo. Emo pre. Inside. Ay, naputol gid ba eh. Sai City. Service Jubel. Morag ayay, sound pa ni Orle. Kulapo. Emo Bert. Grabe ha, tewa si Bert. Tingong na chambi-chambi dito. Chambi-chambi. Idol na chambi-chambi. Emo pre. Wana, pinaksitay na. Ay! Ala na palos mo. Buangay. Pero naigo man sa kamot ni Kulapo pag dipinsa niya, na out pag yun. Awan na. Back to the ball game. Out ball. Iguali City. Shot it. Okay, back to the ball game. Service itong batoy. Patay. Tiwa sa Jobert. Ninduta ba eh. Ay, dula man na pa. Laban ako sa Black House ni 8 City atong score 8 City. Service ba to para 9. Ay murag inside ra ba gito. 9 City na sa atong game to. Pag madaog ang Black House ni, out to duck sila si Todian eh. Sila na makakuha sa atong 500,000. Jobert, ay ninduta ba nganom tos Jubildo kanti dito. Tokmod masaing kanto. GCT na. Service yung batoy para sa Bado. Batoy. Patay giburak ka ng ato dito eh. Pero nasaw din Jobert. Fair play pang plasada. Jobert sa Bado na. Out ball. Service yung batoy for the win sa atong game to. Para Tudax. Emo Bert. Very good ka Bert. Tudax ang team to di.